A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyinal Mustafa wa ala alihi wa ashabihi an-nujaba. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganay ron na lalayon angkoto a di tano di kambantobantoga sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago di tano ron di kapamangniya sii ko toroan iyan. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a tarimaan iyan angkoto a manga amal tano a kasabapan sii ko kapakasold tano sii ko sorga. Aya mala na maparoli tano angkoto a rila o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko doniya na aya mala na sii sa alongan a maori. Timotimoon tano niyan sii ko sorga, nago so manga pamilya tano, manga tonganay tano. Oriyan oto na aya tano dn psompatan angkoto a bandingan tano sii ko minona. Angkoto a kasiyapa o manosiya sii ko maratabat iyan. Aya oto a mapipikir sangkoto a maratabat. Na giyoto so dii maratabat o taw, misabap sa skaniyan na paawing. Lagid angkoto a karoma niyan, so wata iyan a babay, odi na so pagari niyan a babay, odi na so ina iyan. Na sii ko kapkhaarasik iran, odi na kapkhaolog iran sangkoto a piyamakasisingay a galbk, na aya oto a patot na katagoan on sa maratabat angkoto a taw. Kagiya o di oto maratabatn na paawing oto, nago mapsiyan taon angkoto a manosiya. Na aya patot na siyapn ka so karoma ngka, siyapn ka so wata ka, siyapn ka so loks ka, sii ko pmakakaid kiran. Odi na ba siran mapadalm sangkoto a piyamakasisingay a manga galbk. Miyaaloy tano sii ko minona angkoto a sabaad sii ko atoran on o Islam, ago antonaa i ilayan o Islam sangkai a kipmaratabatn sii sangkanan a patot a ipmaratabat, lagid o karoma ngka ago so wata aka a babay, nago so ina aka. Aya pman imanto a pagaloyin tano na antonaa i kabnar iran. Antonaa i mapapadalm roo a kabnar a kailangan na mitonay tano sii ko kababaloy tano a manga Muslim. Aya dn a paganay a kabnar angkai a ird. Na giyangkoto a katagoy rktano ron sa maratabat. An naghara alayh. Yajibu alal mu'mini an yaghara ala irdihi liyuhafidha alayhi min fahishatin az-zina. Falladhi la yagharu ala irdihi dayyuthun wal ghayratu min dinina. Tig man iyan o manga ulama, a wajib a tig iyan sii ko mapaparatiyaya sii ko Allah angkoto a kipmaratabat niyan sii ko paawing iyan, odi na maratabat iyan. Ka an skaniyan malinding, an malinding angkoto a loks iyan, karoma niyan, wata iyan, sii ko manga pakasisingay a manga galbk lagid o kazina. So taw a tig iyan a da a maratabat iyan, na skaniyan na dayyuth. Aya ptharoon a dayyuth na piyaawingan anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a olaola angkoto a mama a pkhailay niyan si karoma niyan, so wata iyan a babay, si ina iyan a babay, a misosombo siran sangkoto a piyakasisingay a galbk lagid o zina, odi na manga haram, manga muharramat, ikhtilat, na di dn a ba niyan on tig, da a ba niyan on maratabat. Na bitowan oto o Nabi sa dayyuth. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a tig iyan man a iya, al-mu'min yaghar, wallahu ashaddu ghayr. So a tig o Nabi, so mapaparatiyaya sii ko Allah na adn a maratabat iyan, adn a silos iyan sangkoto a karoma niyan, ina iyan, wata iyan, o ba skaniyan kisombo sangkoto a pakasisingay. Na lebi-lebi ron a mitataralo angkoto a maratabat iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala. iran so Allah, na aya pinggalbk na angkoto a pakasisingay na sobra on sa maratabat, mala on i maratabat na so Allah. Miyapanotol o Sa'd bin Ubadah radiyallahu ta'ala anhu a tig iyan manay a pitharo iyan, "Law ra'aytu rajulan ma'a imra'ati ladarabtuhu bis-sayf ghayra musfahin." Tig manay a Ubadah, Sa'd, o tig iyan o mailay akn so mama i pagonota iyan so karoma akn, na itidaw akn on dn angkaya pdang akn. Maana angkoto a Sa'd, da giya bo a kailay niyan ko karoma niyan a adn a inpda iyan a mama, na itidaw niyan on angkoto a pdang iyan sa di niyan pkamayamayaan. Fabalagha dhalika an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Na minisampay ko Nabi angkoto a katharo o Sa'd bin Ubadah. Na pitharo o Nabi, "Ata'jabuna min ghairati Sa'd?" Ba kano, a tig iyan, pmamsa sangkanan a maratabat o Sa'd? "Li'anna aghyaru minhu." Na skami, a tig o Nabi, i mitataralo a mas mala i maratabat ko Sa'd. Giyoto i sabap a igira kiarasan na so manga babay sii ko Islam na aya dn a pd on i maratabat na so dn so kasondarowan o Islam. Miyapanotol a sakataw a babay sii ko Islam sii sa Madinah, miyamadian angkoto a sakataw a mapaparatiyaya a bai, Muslimah. Na miyailay angkaya manga Yahud na sangkoto a kapagayagi o babay sangkoto a dagangan na matotonda angkoto a nditar niyan, na iniktan angkoto a Yahudi. Na kagiya ko tomindg angkoto a bai na miyalkis angkoto a nditar niyan. Na milalay skaniyan a anda dn so manga Muslim, anda dn so manga Muslim. Na miyaneg o sakataw a sahabi, na sii bo sangkoto a oras na biyono iyan angkoto a Yahudi. Biyono iyan angkoto a Yahudi. Giyoto i maratabat o Islam. Igira kiarasan na so Islam, manga bai ko Islam, na maana niyan na mala on i maratabat angkoto a Islam. Na miyaadn angkoto a mala a kiyapakasogata o manga Muslim ago giyangkoto a manga kuffar. Sa sakataw a bai na inigobat iran sangkoto a ingd. Na miyaaloy sa hadith a giyangkoto a kiyagira o Nabi a skami, a tig manay o Nabi, i lbi a mas mala i maratabat ko Sa'd. Wallahu aghyaru minni, na so pman, a tig iyan, so Allah i lbi a mas mala i maratabat a di sakn. Wa min ajli ghairatillah, na makapantag sangkanan a maratabat o Allah sii ko kapkharasi ko manga, maana niyan na manga bai, odi na sangkoto a di kanggalbka sii ko manga fahisha, manga pakasisingay. Na harramal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Na piyakaharam o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a manga pakasisingay a manga galbk, mapayag antaa ka masol. Sii ko manga pd a hadith na tig manay o Allah, "Innallaha la yaghar. Innallaha yaghar wa innal mu'mina yaghar." Mataan a so Allah na di niyan di pmaratabat angkoto a di kanggalbka ko fawahish, manga pakasisingay. So miyamaratiyaya na lagid oto mambo a kailangan na di siran di maratabat igira kiarasan na so manga maratabat iran, lagid o karoma iran nago so manga loks iran. Wa ghairatullah ay ya'tiyal mu'minu ma harram alayh. Aya kon a maratabat o Allah, di pmaratabat o Allah, na igira initalingoma o mapaparatiyaya angkoto a piyakaharam o Allah. Ibarat iyan na so mapaparatiyaya na pinggalbk iyan angkoto a haram na so Allah subhanahu wa ta'ala di niyan oto ikasowat, ipmaratabat iyan oto. Maana, o di ngka oto pangni a rila sii ko Allah, na khapakay i siksa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Na lagid oto so mapaparatiyaya. Igira so karoma ngka na miyailay ngka sii ko haram, na ininggalbk na haram, na kailangan na kasaparan ka on. Malinding ka skaniyan on. Maratabat ka oto. Aya pn o ba sii ko manga pakasisingay na kailangan na mailay rka angkoto a maratabat, aya kapmamaratabat ka, na giyoto na pakaharamn o Allah angkoto a pinggalbk iyan. Sangkaya masa na igira na pkhailay tano angkoto a sabaad a so manga moriyataw iran na di mamagonotonot sangkoto a soogon so mama ago so bai, pkaonot niyan angkoto a manga ginawai niyan a manga mama sii sa walay iran, Di siran di pepasiyo ago giyangkoto a manga mama, pesold siran sangkoto a manga haram a manga darpa. Na da den a tig on o loks iyan, na giyoto i dayyuth, maana a da a maratabat iyan. Na giyoto na pimorkaan oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebatiya tano bo so hadith iyan sangkaya pekatalondog a manga hadith. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii ko kiyapangotoba niyan sa salatul kusuf, maana kiyanggarahan a olan, eclipse. Na miyangotoba so Nabi na tig iyan a, "Ya ummata Muhammad." Hay, tig iyan, ummat o Muhammad. Wallahi innahuma ahadun aghyaru min Allah. Ibt a tig iyan sii ko Allah a mataan oto a da a makalawan a isa bo sa mala i maratabat sii ko Allah. An yazni abduhu aw tazni amatuhu. O ba igira a mizina angkoto a oripen iyan a mama, odi na mizina so oripen iyan a babay, na mala i maratabat so Allah sangkoto a pinggolawla iran. Ya ummata Muhammad, hay tig iyan ummat o Muhammad, wallahi law ta'lamuna ma a'lam. Ibt a tig iyan ka opama ka katawan iyo so katawan aken, maana angkoto a piyakitokawan o Allah sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, la dahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Na makasinga kano, a tig o Nabi, sa maito, na makagoraok kano sa madakel. Allahu Akbar. Maana so Allah na sangkoto a di kanggalebek o oripen iyan sa paharam, pakasisingay, kasina, odi na so oripen iyan a bai sa kasina, na aya lebi-lebi ron a mala on i rarangit na so Allah subhanahu wa ta'ala a di giyangkoto a manga manosiya. O a tig o Nabi, o katawan iyo so pekhailay aken, katawan aken a mekhaolawla, ay na makasinga kano sa maito. Maana maito a kapakapiya ginawa niyo ko doniya. Na makagoraok kano, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa madakel. Allahu Akbar. Samanaya na so manga taw na pekasinga siran sa madakel, na maito so kapakagoraok iran. Aya oto a sabap na mainoranti siran sangkoto a khaolawla sii ko kobor, khaolawla sii ko, aya maana niyan na alongan a maori. Igira na so manga taw na aya pen a kabaya iran na ma-enjoy angkoto a manga poso iran, na di iran katawan na giyoto den i kapekalipat iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya patot na lalayon tano tatademan so kapatay. Lalayon tano tatademan angkoto a khatalingoman tano ko kobor. Lalayon tano tatademan angkoto a khatalingoman tano sa alongan a maori. Antonaa i mapenggolawla tano roo? Ka an tano pekatadem, na an pekadakel angkoto a simba tano sii ko Allah. Ka magig tano sa di, na pagawaan tano bo so doniya. Igira di ka di mamimikiran, na pikiran ka a pagawaan ka bo so doniya. Na oway a babaya ka ko doniya, na 100 ka porsinto na pembaloy a sa 10 ka porsinto. Kagiya tatariman ka a pagendod ka bo sii ko Allah, na aya mapiya na giyangkoto a lalayon ka katatademi sii ko kapatay. Ka an pekaito angkoto a babaya ka sii ko doniya. Oriyan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na iniporo iyan a lima niyan a tig iyan, "Allahumma hal ballaght?" Hay Kadnan ko, ino minisampay aken? Maana minisampay aken. Inisampay rektano o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ped pen sa ibarat angkoto a ghairah. Na miyapanotol a so Sa'ad bin Ubadah sangkoto a ghirah niyan. Aya maana ghairah niyan, maratabat iyan. Sangkoto a kala iyan i maratabat, o ba niyan mailay so karoma niyan, aden a iniped iyan a mama na itido niyan angkoto a pedang iyan. La ilaha illallah. So Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na miyapanotol iyan gowani ko itoron angkoto a ayat, "Walladhina yarmunal muhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada." So siran oto a manga mama a petempoan iran angkaya manga bai a manga soti a manga bai sii ko da iran manggolawla, na amay ka da a mitalingoma iran a pat a saksi. Maana tempoan iran angkoto a manga bai a kipipiyapiya. Sa initempo iran on na mizina. Na giyangkoto a miyanempo na amay ka da a mitalingoma iran a pat a saksi, na pelepeden siran sa 80 a leped. Oriyan iyan na da a tarimaan kiran a saksi, wala taqbalu lahum shahada abada. Di den a tarimaan kiran a kapakasaksi iran sa dayon sa dayon, sabap sa miyamokeg siran. Ulaika humul fasiqun. Na siran a tig man o Allah i manga songklid. Tig man aya o Ibn Abbas, qala Sa'ad bin Ubadah, pitharo o Sa'ad a sekaniyan i dadatoon sii ko manga Ansar. A tig iyan ko Rasulullah, opama, ya Rasulullah, na giyanan i kinitoron sangkoan a ayat. Na tig man o Rasulullah, "Ya ma'sharal ansar," tig iyan, "Ma'sharal ansar, ala tasma'una ila ma yaqulu sayyidukum?" Ba niyo da maneg angkaya pitharo angkaya dadatoan rekano? Tig man o manga Ansar, qalu, "Ya Rasulullah," tig iyan, ya Rasulullah, na di ngka sekaniyan, na manini, pawingi. Ka sekaniyan na mama a ghayur. Aya maana niyan na mala i maratabat sii ko karoma niyan. Sekaniyan na tig iyan, ya Rasulullah, na da den a pengaromaan iyan a bai a isa bo a bai inonta, na aya pengaromaan iyan na bai a bikr, maana a da a miyaona on. Da pen mada angkoto a kararaga niyan. Wa ma tallaqa imra'atan lahu qattun, nago da den pen a ipembelag iyan ko manga karoma niyan. So manga Ansar a tig iyan na maalek siran o ba iran pangaromaa angkoto a miyapangaroma o Sa'ad, sabap sangkoto a kitataralo angkoto a maratabat iyan. Giyoto so Sa'ad bin Ubadah. Isa pen a mala i maratabat sii ko manga sahaba na so Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Miyapanotol a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan man a aya, "Ra'aytu dakhaltul jannah. Ra'aytuni dakhaltul jannah." Miyailay akn, a tig o Nabi, sii ko kiyasold ami sa sorga. Ilangkal, giyangkoto a kiyapepasi o Nabi sii ko sorga. Na miyailay niyan sii ko sorga. Wa ra'aytu qasran bi fana'ihi jariyah. Miyailay akn, a tig o Nabi, angkoto a palasyo a sangkoto a sold iyan na aden a miyakataitaid on a midadari. Jariyah. Bago a taw a midadari. Faqultu liman hadha? Na iniza akn, a tig o Rasulullah, sii ko Jibril, antaa i kirek angkaya palasyo a aden a mataid on a midadari? Na tig man o Jibril, faqala li Umar. Rek anan, a tig iyan, o Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na tig o Nabi a, fa aradtu an adkhulahu fa andhura ilayhi, fa dhakartu ghirataka. Na miyapikir akn, a tig o Nabi, a somold ako ron ka a ilayn ko antonaa on i parahiyasan iyan sa sold. Na sii ko kasongon o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kiyatadman ko, a tig o Nabi, angkoto a kala aka i maratabat, tig iyan sii ko Umar. Kiyatanodan ko, a tig o Nabi, a mala ka i maratabat, na da ako ron sold. Na tig man i Umar a, ya Rasulullah, ba pen, a tig iyan, a opama na maratabat reka, aya oto a pipikir niyan na opama na pemikiran ami seka sa di mapiya. Kaoto. Aya roo dodoon angkoto a maratabat o Umar sii ko manga karoma niyan, manga babay niyan. Na kokonsider oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatarimaan oto o Nabi, nago kikilalaan oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan so Umar radiyallahu ta'ala anhu a mala sekaniyan i maratabat sii ko manga bai ko Islam. Isa pen a miyapanotol sa hadith a maratabat o manga sahaba. Na so, yaqul Abu Sa'id Al-Khudri, miyapanotol i Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, a lominiyo kami, a tig iyan, a para sa katidawa sii sa Khandaq. Na aden, a tig iyan, a makaonot rekami a sakataw a mama ago pen kiyawing. Na aya tig iyan a siyowa iyan na miyamangni sa idin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko kadaondaw sangkoto a katidawa, ka an makabaling sii ko pamilya niyan. Kagiya go pen kiyawing. Na inidinan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na sangkoto a kaidin iyan on na tig o Nabi a, awidi ngka angkaya pedang ka, ka ipekawan akn seka o ba ka kamaratai o Banu Qurayza. Banu Qurayza. Na inawidan iyan angkoto a pedang iyan, giyangkoto a gomaan iyan. Na miyaling sekaniyan, na miyailay niyan angkoto a karoma niyan a tomitindeg sii ko tampadan a tep iran, aya maana sii ko paitaw iran. Giya bo a katitindeg iyan sa liyo. Na miyailay angkoto a sahabi. Na kiyamaratabatan angkoto a sahabi sa tiyanor iyan angkoto a bangkaw niyan. Ka ba niyan bangkawi angkoto a karoma niyan. La ilaha illallah. Na mano oto? Giya bo a katitindeg angkoto a bai sa liyo. Na kiyamaratabatan angkoto a sahabi. Sa miyapamikir iyan a ba niyan bangkawi angkoto a karoma niyan. Na miyailay angkoto a babay a kiyararangitan si karoma niyan. Na tig iyan a kalma ka. Aya maana niyan na pakalenggawa ngka. Ka di ngka tig iyan katawan, odi na sold ka tig iyan sa sold a walay. Sangkaan ka tig iyan mailay antonaa i sabap a kapakaliyo akn sii sa sold a walay. Na somiyold angkoto a sahabi, na miyailay niyan angkoto a nipay a miyakalala a komakadn sangkoto a igaan iran. Na aya siyowa iyan na inigonong iyan on angkoto a aawidan iyan. Inigonong iyan on angkoto a aawidan iyan a bangkaw. Na miyapatay niyan, odi na miyapaliyan iyan angkoto a oled. Oriyan iyan na komiyasoy angkoto a oled. Komiyasoy angkoto a oled. Na miyapatay niyan, na taman a tig man iyan o manga sahabi a di ami katawan o antawaa i miyaona kiran matay. Giyangkoto a oled, antawaa angkoto a sahabi. Sahaba. Na miyakatalingoma kami ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig man iyan o Nabi, "Istaghfiru li sahibikum." Pamangnin iyo sa rila angkoto a pagari niyo. Oriyan iyan na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna bil Madinati jinnan." Mataan a tig o Nabi a sii sa Madinah na adn a tig iyan a manga jinn, manga jinn san a miyamag-Islam. Na igira tig o Nabi a miyailay niyo siran, odi na sesalin siran sa pangangayaman, na igira miyailay niyo siran na pamangni kano ron sa idin sa makatlo gawii. Na amay ka di siran mawa, opama ka sa walay niyo na di siran mawa, na bonoa niyo siran ka giyoto na shaytan. Aya miyakowa ron a ndao na paganay ron angkoto a sahabi na mala i maratabat. Giya bo a kiyailay niyan ko karoma niyan a lomiliyo sa walay. Na kiyamaratabatan sa miyapamikir iyan a ba niyan bonoa. Aya maana di iran papakain o ba pliyo angkoto a manga bai a da makaidin si karoma niyan. La ilaha illallah, mataan oto a maratabat. Na saktano sangkaya masa. Aya bo pkitik siyang i karoma niyan na tig iyan a abi iran na imanto na sisii ako sa Robinson. Odi na tig iyan a imanto na sisii ako sa, ano ba ini? Giyangkai a manga ttnggo a darpa. Ka kinowa akn a tig iyan a ini-order akn sa Shopee. Odi na miyonot ako sangkaya miyamag-beach. Na opama ka giyanan i karoma o manga sahaba na miyapolang siran. Ka giyoto bo a sahaba na giya bo a katitindg iyan sa paitaw iran. Na kiyamaratabatan angkoto a sahabi. La ilaha illallah. Ikadowa ron a miyakowa a gona na igira na miyailay ngka a oled sa walay niyo, na da ngka dn a mbogaon. Mbogaon ka skaniyan, pamangni ka on sa idin. Mbogaon ka, amay ka malagoy na di ka pay ba nga bonoa, khapakay a jinn oto. Lagid angkoto a sahabi, miyapatay niyan angkoto a oled na miyatay skaniyan mambo. Na ikatlo na giyoto ba a giyangkoto a kapamangni sa idin, tlo gawii, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di tano padalosdalos, di mamomonoan. Kailangan na makapamangni tano ron sa idin, ka khapakay giyoto na miyamag-Islam a manga jinn, na komakadn siran sii ko manga torogan tano. Na giyanan so maratabat o manga sahaba. Ikadowa a kabnar, na giyangkoto a an nuhafidha alayh. Siyapn tano angkoto a manga karoma tano. Giyangkoto a di tano di pmaratabat, lagid o karoma tano, manga wata tano a manga bai, nago so manga pagari tano a manga bai, manga babay tano, nago so manga ina tano. Kailangan na masiyap tano siran. Antonaa i toladan a kasiyapa tano kiran? Na aya paganay ron na bil qarari fil bayt. Paka-istidin tano siran sii ko manga walay tano. Pakakomadn tano siran ko manga torogan tano. Tarima sangkoto a katharo o Allah, "Wa qarna fi buyutikunna." Pitharo iyan ko manga bai a rnk kano sii ko manga walay niyo. Maana so manga bai na kailangan na sii siran ko manga torogan. Di siran khapakay o ba siran di pakandadalakawa. Kagiya siran na fitnah. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali minan nisa." Da pn a tig o Nabi a inibagak akn ko oriyan akn, odi na kiyaganatan o Nabi sii ko oriyan iyan a fitnah a mala a kapakabinasa niyan ko manga dato a ba niyan pngkalawani angkaya manga bai. Maana so gaganatan o Nabi a btad na aya pinakamala on i kapakabinasa ko manga dato na so manga bai. La ilaha illallah. Giyangkaya manga bai na siran i di parahisan o shaytan. Igira tig man iyan o manga ulama, igira lominiyo so bai, na di skaniyan di parasan o shaytan. Di skaniyan di parasan o shaytan. Tig man iyan o manga ulama, igira so bai na lomiyalakaw, na di parasan o shaytan. Igira somiyangor na parasan rka o shaytan. na makapamikir ka on sa marata. Igira tomiyalikod, na lagid oto pmbparasan o shaytan sa makapamikir ka on sa marata. Aya pn o ba so solot niyan na tomatanda on a norgapa iyan. Sobsobra on angkoto a kapamikir ka sa marata. La ilaha illallah. Ilidas tano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sogoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii ko manga dato, igira miyailay ngka angkoto a bai a kiyakdiyan ka on, maana miyakapamikir ka on sa marata, na balingi ngka, tig man iyan o Nabi, so karoma ngka, na ron ka on tonayn angkoto a minikdi rka. Ino oto? Na giya na so khatoon ka sangkoto a bai a minikdi ron a taynga, na khatoon ka sii ko karoma ngka. Na an mada angkoto a fitnah. An mada angkoto a fitnah. Miyanggolawla anan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a lagid oto. Na biyalingan iyan so karoma niyan a so Maimunah. Allahu a'lam, so Maimunah na initonay ron o Nabi sallallahu alaihi wasallam angkoto a mapipikir iyan. Kagiya oto, an mada angkoto a fitnah. Na samanan na kailangan na giyangkoto a manga bai na mapakarnk siran sii ko manga torogan ka an di pkaan sa fitnah. Ikatowa, tig man iyan manga ulama, na al-hijab ash-shar'i. Maana mapakasapng tano siran sa sapng ko agama. Tatarimaan o agama. Lagid angkoto a abaya, pakakombong siran, pakasapng siran sa paras, di pkailay so manga ligi ran, di pkailay so manga palo iran, di pkailay angkoto a manga lima iran. Hijab ash-shar'i. Giyangkai a hijab ash-shar'i na miyakhilaf on so manga ulama. Adn a manga ulama a tig iran a aya sapngan angkoto a bok, lig, rarb, lima, ago giyangkoto a palo, so palad a lima na khapakay a pkailay ago so paras. So sabaad ko manga ulama na tig iran a di. Pd on so langowan a anggawta o bai na kailangan on sapngan. Kagiya oto a tig iyan a manga awrat. Sabap sangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'atu awrah." So a tig iyan so bai na langon awrat. Na langon sapngan. Na osay tano ko sangkaya masa, na wajib angkoto a bai na langon kasapngan angkoto a anggawta iyan. Sabap sa mas mala so fitnah sangkaya masa. Mas mala angkoto a fitnah sangkaya masa. Na tarima sangkoto a katharo o Allah, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna." Maana a sapngan iran angkoto a manga kombong iran sii ko manga ligi ran ago sii ko manga paras iran. Nago miyakadakdakl angkoto a manga ayat odi na manga hadith a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala sangkoto a kasapngi ko paras nago so manga rarb nago giyangkoto a manga ligi ran nago so manga paras iran. Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika, hay Nabi, tharoa ngka sii ko manga karoma ngka, wa banatika, ago sii ko manga wata ka, wa nisa'il mu'minin, nago sii ko manga babay, manga karoma o miyamaratiyaya, yudnina alayhinna min jalabibihinna, sapngan iran angkoto a manga sapng iran sii ko manga paras iran nago sii ko manga rarb iran. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn. Kagiya oto i marani a kakilala kiran nago di kiran kakaringasaa. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Aya btad o Allah subhanahu wa ta'ala na paririla, lbi a paririla nago makalimo. Samanan na inisogo o Allah angkoto a kasapngi ko manga paras nago so manga rarb, manga lig. Aya ndao niyan na sapngan so awrat o manga bai. Aya kon a hijab ash-shar'i a pkhababayaan o Allah ago so sogo iyan na maadn on angkaya manga sharat. Paganay ron na aya sapng, nditar na an yastura jami'al badan. Maana a kasapngan iyan so kalangolangowan o badan o bai. Kaoto. Aya maana niyan taman ko paras. Kailangan na kasapngan so langowan o badan o bai. Ikadowa, tig man iyan o manga ulama, na an yakuna wasi'an la yasif. Mabaloy skaniyan a mablang, mangaloloag, a kna ba ptnda. Kna ba angkoto a mimbaloy imanto a manga abaya a mimbaloy a fashion. Kna ba skaniyan hijab ash-shar'i a fashion. Ilay niyo giyangkoto a gown, na giyangkoto a gown na giya bo kiyapakaitma on. Na biyaloy iran a abaya. Na tig iran a giya imanto i oso. Manga unique, modern, a tig tano a manga style. Na giyoto na fashion oto, na ba oto hijab ash-shar'i. Na di oto khapakay. Aya kailangan na mangaloloag. Manga hijab a mangaloloag. Apiya pkhailay rka na lagid o sasayodan sa kortina. Na giyoto i maps mapiya. Lagid ko kortinaan, a da pkhailay sii ko manga awrat ka. Na mas mapiya oto a di giyangkoto a piparayasan piyapiya, a mas lbi-lbi a kiyapakapitna niyan sii ko manga mama. Adn a manga pmamasasan a manga hijab, manga abaya a mangaloloag, manga kombong a mangaloloag, manga hijab a mangaloloag, na giyoto i pmasaan. So miyapangkabo na sapngi ngka dn, di giyangkoto a Mapd ka sangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kasiyatun ariyat. Giyangkoto a kasiyatun ariyat, aya maana niyan na kindiditar a tig o Nabi a kitatalandiyang. Aya maana oto na ndiditar, kasasapangan, na giya ba tomatanda bo. Giyoto i tig o Nabi a kasiyatun ariyat. Kiniditar siran a tig o Nabi a matatalandiyang siran bo. Aya maana niyan na tomatanda bo angkoto a manga awrat iran. La ilaha illallah. Na di oto kapakay. Kailangan na so manga hijab a shar'i na giyangkoto a manga lolowag. Ikatlo a tig o manga ulama na mabaloy skaniyan a makapal. Makapal angkoto a nditar. Na ba pman angkoto a miyamakalowalowag, aya muskila na pgalong. Adn a pkhailay tano a ginawa na somosolot na makapantag sangkoto a alongan na giyangkoto na manga pangloob iyan na pkhailay ngka. Sabap sa kanipis angkoto a nditar niyan na di oto kapakay. Kailangan na manga kakapal, kna ba pgalong. Malowag. Ikapat a tig man iyan o manga ulama na alla yakuna zinatan fi nafsi, di mabaloy a parahiyasan. Ibarat iyan na giyoto ba kabasa tano a mimbaloy a pasyon, piyanagoan sa manga bolak-bolak, piyanagoan sa manga parahiyasan angkoto a abaya nga, na di oto kapakay. Aya ptharoon a abaya na angkoto a normal, normal skaniyan. Giyangkoto a da a miyalin on, importante na mimbaloy a bangala, kna ba roo piyangokiri, ka di oto kapakay. Kailangan na sii ko kalilid, kalilid a kalalayaman a nditar ko ingd, na roo ko pkaonot. Kna ba nga pmag-style. Ikalima a tig man iyan o manga ulama na alla yakuna mutayyaban aw wala mubakharan. Kna ba skaniyan mamot. Kna ba ka di kakamotan. Ibarat iyan angkoto a nditar ngka na tig ka, pipiyan sa downy. Pinipiyan ka sa downy na mimbaloy bo na perfume ka angkoto a downy. Na somagad ka ko manga mama na tig iran a sino oto a mataid a magpipils. Na miyabakas siran na taman sa miyamakasilay dn angkoto a katharo iran. Tig iran o giyanan i pkatondog tano a titho dn a mapiya. Na giyoto, di kano di miyasarani ka angkoto a manga mama, na di oto mapiya. Aya mapiya na pipiya ngka, o adn a sorp na sorp, na so da baw niyan. Ka para, aya maana niyan na di ka pkapitna sii ko manga mama. Opama o di pkakamotan ka, kabaya ka na mamot na sii ka sa walay. Taman sa masrasra on sii karoma nga. Taman sa gobdm on sa sinus. O ba miyakalalai ka kakamotan. Na ikalima a tig man iyan o manga ulama na di niyan kasana alla yushbiha libasal kafirat. Di niyan kasana angkoto a nditar o manga kafir. Maana, angkoto a nditar ngka na so nditar o manga kafir na di on makasaginda. Di on makasaginda. Na sangkoto a di on kapakasaginda, na giyoto i matlub. Giyoto i sasakatan ko oripn a mbaloy, oripn a bai a mbaloy angkoto a nditar niyan a di niyan kasayanan angkoto a nditar o manga kafirat, manga kafir sii ko manga bai ko manga kafir. Ikapito a tig man iyan o manga ulama, na di niyan kasayanan so nditar o manga dato. Di makasayan sii ko nditar o manga dato. Lagid angkoto a manga pantalon, a di pantalon so manga bai. Long sleeve, di mambo di long sleeve so manga bai. Miyakasaginda ko nditar o manga dato. Na di oto kapakay. Adn a misasenggay a nditar o manga bai, adn mambo a misasenggay a nditar o manga dato. Kailangan na di kano makaplagid. Na sangkai a masa tano na lagid o ba miyada angkoto a di niyan di kapakasenggaya. Ka miyananayan so manga bai, aya dn a mapiya i kapantalon na so manga bai, miyakambaliktad siran sa nditar ngka karoma niyan, na si karoma niyan na manga lolowag, na skaniyan na pipiting sa pantalon. La ilaha illallah, igira na miyailay ta manga bai a miyamakalligligti sarwar na saktan di pagiraw na man di kiyasolotan iyan siya. Kiyamin iyan on. Na tomatanda-tanda on angkoto a manga paawing iyan, manga parahiyasan iyan. Na somiyolot pn sa mbangalan a lagid iyan o miyakainisnis, na mimbagp man, na mitatanda, pakaokit niyan angkoto a rambit a bagian sangkoto a parahiyasan iyan, na tomatanda-tanda. Na miyakasold skaniyan sangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ndiditar a matatalandiyang. La ilaha illallah. Na samanaya na apiya so manga ulama, aya ifta iyan ki Uthaymin, na di kapakay o ba, Allahu a'lam si Uthaymin, ago tabi'i na o ba skaniyan di pagpak, giyangkoto a pak, odi na shoulder bag. A giyangkoto a shoulder bag, na mitatanda on angkoto a parahiyasan ka. Ibarat angkoto a rambit angkoto a bag, na pakaokit ngka sangkaya rarbga, na mailay angkoto a parahiyasan ka, na di oto kapakay. Haram oto, ka mitatanda on. Apiya ka pn magaabaya. Odi na pak. Aya mapiya na angkoto a pkhabibit ka. Na giyoto i mas mapiya a di on pkhadg angkoto a manga paraisan ka. Na ikawalo a tig man o manga ulama na alla yakuna libasa shuhra. Makabaloy angkoto a nditar ka a kna ba skaniyan kibida. Aya ptharoon a shuhra na ibarat iyan angkoto a kalilid a manga itam a abaya. Aya kalilid ibarat na maitam a abaya. Na minibida ka on na miyabiro. Piyakabiro nga a mapansin na giyoto i shuhra. Minibida ka. O di na angkoto a abaya nga a maitam na piyanagoan ka sa manga gold. Piyaparaisan ka sa manga gold, minibida ka ko kalilid, na giyoto i libasun shuhra. Kibida ka, pkhapansin ka o manga mama, na di oto kapakay, haram oto. O ba nga kibida angkoto a abaya nga. Kailangan na o aya abaya na maitam na langon maitam. Na onot ka sangkoto a kalilid. Kagiya misaoga kiran na kna ba ka pkhapansin. Kna ba giyangkoto a kalilid imanto a manga abaya. A giyangkoto a manga lima niyan na piyanagoan sa manga gold, odi na manga phamangindat. Giyangkoto a mambo rarb iyan na piyanagoan sa phamangindat. Giyangkoto a babay na phamangindat. Aya pn imanto a di ran di panoratan. Kan mibida, na giyoto i libasun shuhra. Di oto kapakay. Pkibida ka, na pkhapansin ka, na pd oto sa pkhapitna. Allahu a'lam. Giyanan i manga sharat a kailangan a manditar o manga dato, manga bai. Ikatlo a tig man o manga ulama a kailangan a okit a kakhasiyapa tano ko manga babay na pakawatan tano skaniyan o ba siran pkha-ikhtilat ago so manga dato. Maana a maawat siran sii ko ikhtilat. Kasoog. Tig man o Nabi, "Iyyakum wad-dukhul ala nisa." Pananggilai niyo, tig o Nabi, o ba kano psold sii ko manga bai. Faqala rajulun minal ansar. Pitharo o rajul, mama sii ko manga Ansar, "Afara'aital hamu?" Ay dapat ka sii ko hamu. Aya maana manga tonganay o bai. Manga tonganay o dato a psold sii ko bai, karoma niyan. Na tig iyan al-hamu al-maut. So tig iyan so hamu na kapatay anan. Maana giyoto i marani sii ko marata. Di khapakay o ba di makasoog so bai ago so dato. La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin. Di, tig man iyan, makaptirambisa so dato ago so bai inonta na adn a pd iran a mahram angkoto a bai. La yakhluwanna rajulun bi imra'atin fa inna ash-shaytana thalithuhuma. Da a kisibain o dato sii ko bai inonta na ikatlo iran na so shaytan. Maana a giyangkaya bai na di khapakay o ba siran di makasmbor ago so manga dato. Taman sii ko masgit. Tig man o Nabi, "Khairu sufufir rijal awwaluha, wa sharruha akhiruha." Aya pinakamapiya a saap o manga dato na so paganay a saap sa onaan. Na aya pinakamarata on na so saoriyan. Ino oto? Lagid so manga bai na baliktad. Wa khairu sufufin nisa, aya pinakamapiya a saap o manga bai na sii sa orioriyan. Na aya pinakamarata ko saap o manga bai na sii sa onaonaan. Ino oto na an makapagawata so bai ago so dato. Apiya sii ko masgit na di khapakay o ba, aya maana, pkikhtilat on angkoto a manga bai. Ikatlo a kabnar angkaya manga bai, kabnar o maratabat a kasiyapa on, na giyangkoto a kasiyapa, kalindinga nga sii ko bai sii ko pkabinasa on. Maana apiya antaa i pkabinasa on, apiya ka on miyatay. Opama na adn a pmarata ko karoma ngka, babay ngka, wata ka, ina ka, na kailangan a malinding oto, apiya ka on miyatay. Tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qutila duna malihi fahuwa shahid." Sadn sa matay a linding ko tamok iyan na miyashahid. "Wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid." Sadn sa matay, mabono a pantag sa maratabat iyan ko pamilya niyan na miyashahid. "Wa man qutila duna dinihi fahuwa shahid." Sadn sa matay, mabono a pantag sa maratabat iyan ko agama niyan na skaniyan na miyashahid. "Wa man qutila duna damihi fahuwa shahid." Sadn sa matay a linding iyan sa rogo iyan na miyashahid. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pkhaoriyan tano ron na giyangkaya kiyabantoga, odi na kiyapaawingi o Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkaya tlo a btad. Paganay ron a piyaawingan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thalathatun la yadkhulunal jannah." Tlo a tig o Nabi a di pakasold sii ko sorga. "Wa la yanzurullahu ilaihim." Na go di siran pagilayn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di pakasold ko sorga. Na go di siran pagilayn o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori. Paganay ron na al-aqu liwalidayhi. Giyangkoto a taw a marata i kaplokloks, marata i ongar sii ko manga loks iyan. Ikadowa, tig o Nabi, na wal mar'atu al-mutarajjila. Babay a di skaniyan di mamamama, maana tomboy, na di skaniyan pagilayn o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori. Wal mushabbihatu bir rijal. Na giyangkoto a di mananayan sii ko manga mama. Ikatlo a tig o Nabi na ad-dayyuth, giyangkoto a manga taw a da a maratabat iyan. Pkailay niyan si karoma niyan a di makipagontod sa manga mama, anda bon somong si wata iyan, na da dn a ba niyan on maratabat. Lomlkas so wata iyan, na da dn a ba niyan on maratabat. Na giyanan a dayyuth, maana a di siran pagilayn o Allah sa alongan a maori, na go di siran pakasold sa sorga. La ilaha illallah. Giyanan i sabap a kailangan a masiyap tano so manga maratabat tano, manga karoma tano, manga ina tano, manga wata tano a manga bai, sii ko manga pamakasisingay. Balasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya, apiya sii tano bo kiyatagoy sa diyangga, pangnin tano sii ko Allah a matatap tano sii ko agama niyan, pakabotan iyan so manga poso tano sii ko agama, aya manggalbk tano na so manga galbk a ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Timotimo tano niyan sa sorga, matimotimo tano sii ko sorga, mipraks tano so manga pamilya tano. Balabalasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya sa di ran karotosa. Pnalamatan tano langon ba di labaw ron angkoto a kaka tano, odi na babay tano, si Ate Rokma, sangkaya di ron karotosa, sa di tano di kapakapapakinega. Misasabap angkaya di tano di kapakapagoras. Ago giyangkanan a manga babay tano sii sa Tuguegarao City, pmakineg siran imanto. Balasan o Allah sa di ran karotosa, kadandaniyosan angkanan a manga Muslim sa Tuguegarao City. Nago sii ko manga pd a darpa, barang-barangay a manga darpa a di mamakineg, balasan o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Salam, salam langon skano san. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.